Abdülkadir, neden cevap vermiyorsun? Burada değilim. Meşgulüm. Uzaklardayım. Duyamam seni. Abdülkadir, Ne oldu Naime? Ne söylüyorsan söyle ve çık. sen iyi değilsin. Öfkelisin, sabırsızsın. Aklın başından gitmiş gibi, ne oluyor? Yettiniz artık. Her gelen bir teşhis koyup gidiyor. Yeter. Rahat bırakın beni. Hadi Naime. Herkes değilim ben. Ne olduğunu bilmek hakkım. Babam zehirlenmiş. Sırtlanlar, akbabalar leşlerimizi yemek için bekliyor. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Seni nasıl koruyacağımı bilmiyorum. Annemi nasıl koruyacağımı bilmiyorum. Bir aciziyet içindeyim. Yetti mi? Abi sakin ol. Gel oturalım. Sana bir şey söyleyeceğim, gel. Sana bir sır versem taşıyabilir misin? En ufak yükte yıkılırım Naime. Çok hafifleyeceksin. Babam iyi. Sapasağlam. Sen de üzülme artık. Allah'ım bana kocamın acısını yaşatma. Bu kapının arkasında beni felaketle yüzleştirme ya Rabbim. Senin ne işin var burada? Kocamı zehirleyen bu kızın içeri girmesine kim müsaade etti? Ben müsaade ettim. Sultanım. Sizin kalp atışlarınız dursaydı eğer ben Fizan'dan hissederdim. Size bir fenalık olsaydı benim kalbim ateşlere düşerdi. Ben biliyordum, biliyordum. Ben biliyordum, iyi olduğunuzu biliyordum ben. Hamdolsun iyi. Hamdolsun. Peki ama sultanım niye? Niye bizi endişe cehennemine attınız? Öyle lüzum gördüm. Ahsen kızımız zehir bulmuş odasında. Bana getirdiler. Anlayacağınız birileri bizi zehirlemek istemiş. Kim? Onu bu gece öğreneceğiz. Bütün bu tertip o haini yakalamak için. Sizden ricam gördüklerinizi kimseye söylemeyiniz. Sizi buraya çağırdığıma pişman etmeyiniz. Bakıyorum da dersine iyi çalışıyorsun. Hata yapma lüksümüz yok Sara Hanım. Ben toplanan yardım paralarıyla Rumeli Demiryolu şirketi hisseleri satın alacağım. Neden? Çünkü bu demiryolu şirketi paralarıyla yeni makineler alacağını açıkladı. Tabii ki herkes bu şirketin hisselerinin kıymetleneceğini düşündüğünden paralarını buraya yatıracak. Ben de sultanımızın paralarını aynı şirkete yatıracağım. Peki Bay Herzl parasını nereye yatıracak? Mesela bir gemi şirketine. Eğer Rumeli Demiryolu şirketinin hisselerinde bir düşüş olursa gemi şirketleri değer kazanacaktır. Elbette. Peki Rumeli Demiryolu hisselerinin düşüşünü nasıl sağlayacağız?
Onu da Bay Herzl hesap edecek. Yalnız benim yardım paralarım Bay Herzl'ın hesabına aktarıldığında sizden ufak bir teminat alacağım. Neymiş o teminat? Borsadaki icraatımız bitip Bay Herzl banka kurduğunda bu gece kaçıracağım Melike'yi yerini yalnız benim bildiğim bir yerde saklı tutacağım. Olmaz. Bunu kabul edemem. Elbette ki edemezsiniz Sara Hanım. Zaten bu yüzden kız teminat oluyor. Bakın. Eğer işler hesap ettiğimiz gibi giderse korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Tekrar görüşmek dileğiyle Sara Hanım. Hekiminiz son raporlara da baktı. Artık gidebiliriz sultanım. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Sonunda Abdülkadir'e kavuşacağım ya. Varsın olsun. Artık dönünce nikahınız da kıyılır. Nereden geldin? Bir hastaneden göndermişler. Tamam sen çık. Kız gözlerini açtı. Kendine gelmek üzere. Şükürler olsun. Bihter Sultan. Bu vakitler şükür için uygun mudur da siz şükredersiniz? Abim ölüm döşeğindeyken yani. Biz her daim şükrederiz. Vara da yoka da. Fakat biz sizin yokluğunuza şükredemeyeceğiz maalesef. Hünkârımızın zehirlendiği gece sarayda olmamanız gözümüzden kaçmadı. Neredeydiniz? Size hesap mı vereceğim? Hesap sormuyorum, sual ediyorum. Haremin dairesi hala bende. Eğer saraydan böyle gece gece çıkacaksanız peşinize muhafız vermek vazifemdir. Sizin iyiliğiniz için. Siz kendi işinize bakın Seniha Sultan. Ben kendi emniyetimi sağlarım. Bak Bihter Sultan, bu işler benim işlerim değildi. Fakat siz haremi layıkıyla idare edemediniz. O Ahsen namındaki kız zehri kendi getirmedi ya. Mutlaka saraya girdikten sonra biri ona vermiş olmalı. İşte o zehri saraya kim soktuysa harem sizin idarenizdeyken soktu. O zehri kıza ben verdim Seniha Sultan. Bu mu demek istediğiniz? Siz neyin peşindesiniz? Hakikati. Hakikatin öyle mi? O zaman bu akşam benimle dışarı gelin. Ben sizi hakikatle tanıştırayım. Hepsi mi efendim? Rumeli Demiryolu şirketinin hisselerini almak istiyorum. Efendim bu kadar yüksek meblağlar borsada tek bir şirket üzerine yatırılmaz. Farklı hisse senetlerinden almak tehlikeyi düşüren basit ama etkili bir usuldür. Almadan önce düşünseniz. Bir ara ikimiz yemeğe çıkalım. Hem senden oradan akıl alır. Affedin efendim. Bizi yediren, içiren,
Müslüman olarak halk eden Allah'ımıza hamdolsun. Ey bağışlaması bol Rabbim. Beni, ailemi, devletimi, milletimi ve tüm inananları koru. Rahmetini bizden esirgeme. Bize her türlü zorluğa karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter. Bizi bizle sınama. Bizi adaletten ayırma. Bizi affeyle. Sen her şeye kadir olan Allah'sın. Amin. Bismillah. Niye yemezsin kızım? Mahcubiyette doluyum hünkârım. Mahcubiyet güzel bir süstür. Lakin ona mahkum olunmaz. Kendini hüzün zindanına atma. Eğer ben sizi öldürmek maksadıyla bu saraya geldiysem... kaderim beni zindana çoktan atmış demektir. Şöyle etrafına bir bak. Zindanda mısın? Kader seni bizim soframıza gönderdi. Hem de öyle bir görevle gönderdi ki... o görevle içimizdeki haini bulacağız. Afiyet olsun. Adam gibi içsene. Sen neden yemiyorsun? Şuna bak. Şu ete bak. Helva. Güya içmeye geldi. Adam eşek gibi tıkınıyor. Mesudum. Mutluluktan sarhoş gibiyim. Senin benim kafaya erişmen için en az 2 şişe devirmen gerek. Hürriyet demiyorsun. İçmiyorsun. Sende bir tuhaflık var Sabahattin. Bugün canımdan çok sevdiğim kardeşim için bir şey yaptım. Bana kul köle olmak isteyeceksin. Ama ben kabul etmeyeceğim. Çünkü ben köleliğe karşıyım. Sürpriz. Babam bunu aldığımı duyarsa benim sonum olur. Ne yapacaksan çabuk yap. Tamam, tamam. Herkes bize bakıyor kardeşim, geç. Sen hakiki kardeşimsin Sabahattin. Beni büyük bir dertten kurtardın. Ben sana söylemiştim. Babamla senin aranda bir seçim yapmak zorunda kalırsan senin tarafında olacağımı söylemiştim. Beni nasıl mesut ettin kardeşim? Herkesten şüphe ettim. Senden de. Ama şimdi sana büyük itimat duyuyorum. Ama dikkat. Bir daha babamla aranı bozarsan sana yardım edemem. Senin baban paşa. Ama adam değil Sabahattin. Ama dur. Bizim peder yakında enişte beye dur diyecek. Nasıl olacak o? Zehirlenmiş. Can çekişiyor adamcağız. Bunların hepsi oyun. Babam hainler için pusuda. Bu saatten sonra seninle aramızda gizli saklı olamaz. Ama sen yine de ağzını sıkı tut. Trendeyim. Konstantinopolis'e gidiyorum. Hem de bir bankacı sıfatıyla. Yahudilerden topladığım paraları onlar için borsada kat ve kat artırmayı ümit ediyorum. Harple değil,
parayla Kudüs'ü geri alacağız. Seni görür gibiyim İsrail. Senin olmadığın bir dünya artık dönse de tersine döner. Emanuel Karaso da benimle. Yorgun ve aşık bir adam. Horluyor. Kızıyorum ona ama kötü biri değil o, sersem bir aşık. Az önce korkuyla ayağa fırladım. Sanki babamı gördüm. Artık her yerde onun hayali var. Onu özlüyor muyum yoksa ondan korkuyor muyum bilmiyorum. Sizin gibi Avrupa'da nam salmış Hristiyan bir fotoğrafçının bile onun hesabına çalıştığını düşünürsek kesinlikle müthiş biri olmalı. Bu gece burada çekilen fotoğrafların nüshaları sadece bana gelecek, tamam mı? Yorgun görünüyorsunuz Bay Arzum. Uyumak ya da yemek yemek gibi tercihler de mevcuttur. Teşekkür ederim Kargopoulos. Ama ölmeden önce sultanın huzuruna çıkmak dışında hiçbir şey istemiyorum. Abdülhamit, bir sultan olmanın ötesinde şahsiyet olarak da görüp görebileceğiniz en etkileyici kişidir. Sultanımızla tanışmadan önce buna asla ihtimal vermezdim. Lakin o size baktığı zaman ruhuyla bakar. Samimiyetine kapılıp gidersiniz. Koridorlar boşaltıldı mı paşa? Emrettiğiniz gibi hünkârım. Siz arabaya binerken kimse görmeyecek. Âlâ. Hünkârım, yanınıza asker alsaydınız. Bana Celal ve Kemalettin yeter. Sayende o hainleri yakalayacağız. İnşallah hünkârım. Sultanım, koridorda tedbir alındı. Sizi saraydan çıkarken kimse görmeyecek. Lakin tertibimizin yolunda gitmesi için hanımefendinin hususi olarak arabaya bindiğini göstermemiz gerekiyor. Eğer hanımefendiyi kaçırmaya teşebbüs edeceklerse saraydan çıktığımız andan itibaren takip edeceklerdir sultanım. Siz lüzum eden tedbirleri aldıysanız gidelim. Sen devam et, ben önüne keseceğim. Senin de canını alacağım arabacı. Kolundan vurulmuş. Bekle! Umarım katlandığın bunca şeye değer bir ders sultan.
Değer. Bekle burada. Sen çık. Gel benimle. Kim bu? Sarayda bıçaklanan kız. Makbule. Nasıl olur böyle bir şey? Ömrü veren Allah. Durumu gayet iyi. Bakmayın siz böyle gözlerin kapalı olduğuna. Yakında uyanacak ve kendisini bıçaklayanın Mahmut Paşa olduğunu bize söyleyecek. İşte size hakikat. İkinize de yazık olacak. Dikkatli ol. Evet. Seni kurtarmak için atıldığım tehlikelere bak. Hadi gidiyoruz. Gidelim paşa. Gidelim. İhanetin hesabını sormaya gidelim. Hain. Silahlarınızı yere bırakın. Tamam. Boşa ümitlenme paşa. Boşuna ümitlenme. Yürüyün. Paşama son bir kez sarılayım. Kardeşim. Ne oldu ha? Ne oldu? Hünkârım, gidebiliriz. Para uğruna ihanet eden bedelini sefaletle öder. Kadın uğruna ihanet eden bedelini rezaletle öder. Devlete ihanet eden bedelini canıyla öder. Yürü. Kemalettin evladım. Gidelim. Hesap sormaya gidelim. Kimdi bu? Sultanın canına kasteden Hiram alçağı. Yürü, adamı hekime yetiştirelim. Nereye gitti bu? Ne bileyim Yusuf, ne bileyim. Kan izleri var. Nasıl iştir lan bu? Hiram bu adamı neden öldürmek istedi? Biz nasıl bir oyunun içine düştük arkadaş?
Ne oldu? Kızın yaşadığına sevinmediniz mi yoksa? Yo. Bir canın kurtulmasına niçin sevinmeyeyim? Allah şifa versin kızımıza. Lakin ben bir şeye hayret ederim. Neye hayret edermişsiniz? Hünkârımız zehirlenmişken hakikati göstereceğim diyerek beni buraya getirmenize. O zaman hayretinize hemen bir son verelim Zeliha Sultan. Hünkârımız zehirlenmedi. Sıhhati gayet iyi. Nasıl? Ama bütün saray, hekimler... Evet, zevcimi zehirlemeye teşebbüs etmişler. Lakin vakitlice fark edilmiş. O halde niçin herkese zehirlendi denildi? Hainler gafil olup hamlelerini yapabilsinler diye. Gafiller ortaya çıksın diye. Enişteniz de ben de Sultan Murat'ın tahta geçmesi için çalışacağız. Siz sadece bir mektup yazıp babanızı ikna edin kafi. Yapacak mısınız? Seniha Sultan. Seniha Sultan. Şaşırdınız değil mi? Ama asıl şaşkınlığı kız uyanıp Mahmut Paşa'nın kendisini öldürmek istediğini mahkemede söylediği zaman yaşayacaksınız. Bihter kadın. Bana yaralı bir kız gösteriyorsun. Kocanın adını verdi diyorsun ve buna inanmamı bekliyorsun. Söyle bana, benden ne istiyorsun? Sakin olun ve oturun. Oturun lütfen. Buyurun. Teşekkür ederim. Bay Benyamin Zev, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz de payitahta hoş geldiniz Bay Emanuel Karasu. Benyamin. Bazen Benyamin. Bavullarınızı arayacağım. Arayamazsınız. Diplomatik pasaport. Bavulum da diplomatik. Kusura bakmayın. Buyurun. Sizin bavulunuzu arayacağım. Diplomatik pasaportu nereden buldun Erzul? Eğer Bay Parvus senin dostunsa, dünyadaki bütün memleketlerin sefaretleri senin için çalışır. Şimdilik Fransızları tercih ettim. İstersen sana da bir Amerikan pasaportu çıkartıralım. Amerikan pasaportuna geçerliliği var. Eğer Bay Parvus'un gücü yetiyorsa Osmanlı pasaportu çıkarsın. Dünyanın her yerinde işe yarar. Kimi gördün? Hiç kimseyi. Al. Dikkat et. Ne var bunun içinde bu kadar mühim olan? Eğer bu valizi açsalardı ikimiz de sonsuza kadar Osmanlı zindanlarında çürürdük. Bence kendine güzel bir otel bul. Yarın sarana kavuşacaksın. Tahsin Paşa, Padişah Hazretlerinin sıhhati hususunda bize malumat vermeyecek misiniz? İyidir, iyi. Siz ketum davranırsınız. Lakin devlet işleri bekler Tahsin Paşam. İzzet doğru söyler. Allah uzun ömür versin. Amin. Lakin hünkârımız eğer ayağa kalkamayacak durumdaysa... Destur! Sultan
Sultan Abdülhamit Han Hazretleri el muzaffer daima. Tarih boyunca bize hasta adam diyenler yanılacaklardır. Bilsinler ki bizi öldürmeyen her hastalık daha da kuvvetlendirecektir. Merak içindesiniz, bilirim. Lakin gördüğünüz her şey gerçek değildir. Hünkârım, af buyurun. Lakin biz sizi zehirlendi bilirdik. Teşebbüs ettiler paşa. Lakin muvaffak olamadılar. Bedenimizi zehirleyebilirlerdi. Lakin aklımızı, kalbimizi zehirlemeye muvaffak olamazlardı. Olamadılar da. Paşalarım, zor zamanlardan geçeriz. Daha zor zamanlarımız da olacak. Lakin mücadeleyi bırakmayacağız. Bu mücadele meydanına içimizdeki hainlerle de çıkmayacağız. Hünkârım, sizin için çok endişelendik. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Lakin paşalarınızdan bu meseleyi saklamanız bizi üzdü. Öylesi uygundu paşa. Öylesi uygundu. O haini bulmak için kendimizi Azrail'in önüne atmaktan başka çaremiz yoktu. Hünkârım, hepimizin gözü önünde ter içinde kaldınız. Yüzünüzde lekeler belirdi. Tahsin Paşa hadiselere vakıf. Hünkârımız tertibi fark ettiğinde Hekim Paşa'ya bir ilaç hazırlamasını emir buyurdu. Kısa süreliğine zehirlenme belirtisi gösterecekti. Böylece hepimiz Allah göstermesin sultanımızın zehirlendiğini düşündük. Ama neden? Niçin böyle bir tertip hazırlandı? Paşam haini bulmak için. Peki bulundu mu? Bulundu. Kimmiş bu alçak? Mahmut Paşa. Hünkârımızın zehirlendiği zannedilecekti. Ve kızı kurtarmaya geleceklerdi. Böylelikle hain bulunacaktı. Tertip işe yaradı. Kızı kurtarmaya gelen Mahmut Paşa'ydı. Buna nasıl cüret eder? Mahmut Paşa bu cesareti nereden buluyor? Hünkârımız da sizlerden bunu ortaya çıkarmanızı istiyor. Bir heyet kuracağız. Osman Paşa, Fuat Paşa, Adliye Nazırı Nurettin Paşa. Hünkârımızın emriyle bu heyetin azaları sizlersiniz. Vazifemiz? Mahmut Paşa'yı sorgulayacağız. Bir iddianame hazırlanacak. Bu işin arkasında kimler var tespit edilecek. Akabinde de mahkeme oluşturulacak. Buyurun. Samir! Tanrım, ne oldu? Samir! Bana kağıt kalem getir Sara. Kağıt kalem mi? Delirdin mi sen? Sara lütfen dediğimi yap hemen. Dur Samir, hiç olmazsa kanamayı durduralım. Kağıt kalem dedim. Tamam, tamam. Beni kıstırdılar. Vuruldum. Talihim yaver gitti. Kurşun sıyırdı. Kim, neden yapar ki bunu? Abdülhamid'in hafiyeleri.
Abdülhamit mi? Ne derdi var ki seninle? Abdülhamid'e muhalif her muharririn katli vaciptir bu memlekette. O okuyan her adama düşmandır. Ama susturamazlar. Anlamıyorlar ki hürriyetin mürekkebi kandır. Ben ölürüm, girerim toprağa ama insanlar benim kanımla can bulur, yürek bulur. Çekerler isyan bayrağını, hürriyet diye binerler tepesine zalimlerin. Samir. Neden karanlıktasın kızım? Görmek istemiyorum hünkârım. Görürsem hatırlamaktan korkuyorum. Daha düne kadar mazimi hatırlamak istiyorum diye benden yardım isteyen sen değil miydin? Bugün yeniden doğmak istiyorum hünkârım. Siz o zehri getiren her kimse olmak istemiyorum. Yüzümü yırtmak istiyorum. Yeni bir suretim olsun. Sizin verdiğiniz isim, ben doğduğumda kulağıma fısıldanan isim olsun. Maziyi değiştiremeyiz kızım. Lakin gelecek için dua edebiliriz. Benden ne istiyorsun diye sordum Bidar kadın. Önce sizin ne istemediğinizi bilelim. Bu kız uyandığı zaman Mahmut Paşa ile beraber sizin isminizle vermesini istemezsiniz, öyle değil mi? Benim bu işlerle alakam yok. Ben de onu istiyorum zaten. Alakanız olmasın. Ne haremimle ne sarayımla alakanız olmasın Seniha Sultan. Haremimin idaresini bana geri vereceksiniz. Nedenmiş o? Çünkü sizi korumak istiyorum. Hissi davranarak kocanızı kurtarmak için elinizdeki imkanları kullanabilirsiniz. Hünkârımızın bir de kız kardeşinin ihanetiyle sarsılmasını istemem. Peki. Haremi size bırakıyorum. Lakin yanlış kişiyle harp ediyorsun. O halde hazırlanın. Gözlerinizi bağlayacaksınız. Ve buraya geldiğiniz gibi aynı şekilde hiçbir şey görmeden geri döneceksiniz. Bidar kadın. Unutmayın. Hünkârımızın kıymetlisi Fatma Pesent Hanım geliyor. Harem asla tek başınıza sizin olmayacak. Kim o? Seniha Sultan. Onu neden buraya getirdin? Merak etme, yolu görmedi, seni görmedi. Biz istemedikçe burayı tekrar bulamaz. İyi de kızın yaşadığını neden söyledin? Gidip Mahmut Paşa'ya söylese Mahmut Paşa kızı aramayacak mı? Bugüne kadar onlar bizimle oynadı Mehmet. Bundan sonra biz onlarla oynayacağız. Aklında ne var senin? Bak kardeşim, Mahmut Paşa'nın hainliği hünkârımızı alakadar eder. Benim esas öğrenmek istediğim Seniha da kocasına suç ortağı mı değil mi? Bunu öğrenmemiz lazım. Sen de fazla göz önünde olma. Sıkıldım burada gizlenmekten. İyi,
O zaman benimle birlikte saraya dön ve kız uyanana kadar zindanda kal. Mehmet, bak kardeşim, hala bütün şüpheler senin üzerinde ve bu kız uyanana kadar sen bu şüphelerden kurtulamazsın. Hadi. Çok yakışmış Seniha Sultan. Buyurun böyle. Heyecanlı mısınız? Olmam mı? Hünkârıma kavuşacağım. Sonra hünkârımla beraber evladımızı karşılayacağız. İnşallah Abdülkadir Efendi ile biz de sizin gibi güzel bir yuva kurarız. Eğer huzurlu bir evlilik istiyorsan saray siyasetine müdahale olmayacaksın Pakize. Birinci kaide bu. Mesaini de hayır işlerine harcayacaksın.